Khulumbaikha joto takhuk tei bukhuksong tai lamsogo ani o channel o. Phaidi, chwng tini nailainai Tripura Rural Livelihood Mission, short form TRLM ni hoite kwtal job notification phaimani. Obo wngkha boni website, norok oro thangwi naina muchungkha hwnkhe type khaidi trlm.tripura.gov.in. Thangmani pore boni o page open wngnai. Norok oro nugwi mano obo Rural Development Department, Government of Tripura ni hoite no. Norok o jaga notification nainani hinkhe yang right side o kaisa option tongo, apply online hinwi. O jaga click khaidi. Click khaimani pore norok oro nugwi mano online application start from 2nd August 2021. O jaga kainwi notification tongo. Kaisa wngkha job advertisement number 01/2021. Ta kaisa hwnkhe job advertisement number 02/2021. Norok jodi pura notification naina hwnkhe o jaga click khai nai mano. Tei omo hwnkhe apply online khainani bagwi norok obo click khaidi. Tei nokni apply online khaimani pore norok jodi nokni application print nana muchung hwnkhe o jaga click khaidi. Phaidi chwng puila advertisement nailaina, bwswk vacancy tong, bo post ni tong, o jaga click khailainai. Omono wngkha pura notification, phaidi takhuk tei bukhuksong nailaina. Puilano tongo Chief Operating Officer in bracket program. Oboni bagwi kaisano vacancy tongo, reserve for PWD. Obo wngkha LB ni bagwi. Bongno salary rwjaknai 1 lakh khe. Aboni pore next post ni bumung wngkha Chief Operating Officer in bracket Skill and Placement. Obo bo kaisano vacancy tongo UR ni bagwi. Oboni bagwi salary bo wngnai 1 lakh. Next post ni bumung wngkha State Mission Manager in bracket Human Resource Management. Oboni bagwi bo vacancy tongo kaisano. Oboni bagwi salary rwjaknai entry level o 40,000 khe, tai probation period paimani pore 50,000 khe rwjaknai. Aboni pore tongo State Mission Manager in bracket Finance and Proposal. Oboni bagwi kaisano vacancy tongo UR ni bagwi. Entry level o rwjaknai 40,000, tai probation period paimani pore 50,000 khe rwjaknai. Next post ni bumung wngkha Program Manager in bracket Knowledge Management and Communication. Vacancy tongo kaisano UR ni bagwi, entry level o rwjaknai 30,000 khe, tai probation period paimani pore rwjaknai 38,000 khe. Aboni pore next post ni bumung wngkha Program Manager in bracket Procurement. Oboni bagwi bo kaisano vacancy tongo UR ni bagwi. Salary rwjaknai entry level o 30,000, tai probation period paimani pore 38,000 khe rwjaknai. Next post ni bumung wngkha Program Manager in bracket Convergence, UR ni bagwi kaisano, tai entry level rwjaknai 30,000, tai probation period paimani pore hwnkhe 30,000 khe rwjaknai. Next post ni bumung wngkha Accounts Officer, oboni bagwi bo kaisano vacancy, reserve for PWD ni bagwi, LB. Ta boni bagwi salary rwjaknai 30,000 entry level o, tai probation period paimani pore 38,000 khe rwjaknai. Next post ni bumung wngkha Financial Inclusion Coordinator, UR ni bagwi kaisano tongo, tai oboni bagwi salary rwjaknai entry level o 30,000, tai probation period paimani pore 38,000 khe rwjaknai. Next post ni bumung wngkha District Mission Coordinator, ST ni bagwi kaisa post tongo, tai oboni bagwi salary rwjaknai entry level o 26,000 khe, tai probation period paimani pore 34,000 khe rwjaknai. Aboni pore tongo Block Mission Coordinator, ST ni bagwi tongo pasta, tai UR ni bagwi tongo kaisa, tai reserve for PWD ni bagwi tongo kaisa. Total number wngkha oro seven, tai oboni entry level wngkha 20,000 khe rwjaknai, tai probation period paimani pore 26,000 khe rwjaknai. Aboni pore next post ni bumung wngkha Livelihood Coordinator non farm. Oboni bagwi vacancy tongo SC ni bagwi tinta, ST ni bagwi tongo tinta, tai PWD ni bagwi tongo kaisa. Total number omo bo seven no. Salary rijaknai entry level o 18,500 khe, tai probation period paimani pore 25,500 khe rijaknai. Next, post ni bumung kha livelihood coordinator in bracket livestock. Vacancy tongo SC ni bagwi tongo four, tai ST ni bagwi tongo eight, tai UR ni bagwi tongo four, tai PW ni bagwi tongo kaisa, then HH ni bagwi tongo kaisa. Total number wngkha 17, aboni bagwi salary rijaknai 18,500 khe entry level o. Probation period paimani pore 25,500 khe rijaknai. Aboni pore tongo next post ni bumung cluster coordinator. SC ni bagwi tongo three, ST ni bagwi tongo three, UR ni bagwi tongo two, tai LB ni bagwi tongo one, HH ni bagwi tongo two, tai ON ni bagwi tongo two. Tai o jaga ex serviceman bagwi bo tongo, UR ni bagwi tongo kaisa, ST ni bagwi tongo kaisa. Total number wngkha two ex serviceman ni bagwi. Total number vacancy wngkha oroni 15. Tai oboni bagwi salary rijaknai 15,000 per month khe entry level o. Tai probation period paimani pore 21,500 khe rijaknai. Takhuk tei bukhuk song norok dakti no apply khai paidi. Bongni online application khainani last date wngkha 23 August 2021 ni bisingo. Tai oboni bagwi maximum age wngna nangnai 40 years, except serial number 1 to 9, as on 2nd August 2021. Tai o jaga relaxation tongo, norok nai naidi. Aboni pore o jaga norok jodi kun jaga job khai tongkhe no objection certificate provide ma khainai. Tai aboni pore obo wngkha selection procedure. Serial number 1, 2, 8 and 9 ni bagwi wngkha thematic presentation tai personal interview wngnai. Tai serial number 3, 7 and 10 to 14 ni bagwi puila wngnai CAT exam, Common Aptitude Test, aboni pore GD, group discussion, aboni pore PI, personal interview, rural attachment test bo wngnai. Norok nai naidi, jora notification no ang o description box o rirwano, norok download khai nai mano. Tai takhuk tei bukhuk song o jaga qualification bo rijak tongo, norok oro nai mano. Kaisa kaisa khe jotono rijak tongo, qualification bo norok nai manai. Takhuk tei bukhuk song phaidi chwng tai kaisa notification nailaino, o jaga click khaidi. Click khaimani pore chwng nai mano. Puila tongo MIS assistant, vacancy tongo, ST ni bagwi tongo kainwi, tai PWD ni bagwi tongo kaisa. Total number wngkha three. Salary rijaknai entry level o 15,000, tai probation period paimani pore 21,500 khe rijaknai. Aboni pore tongo accountant, omo wngkha vacancy PWD ni bagwi. Norok oro nugwi mano salary rijaknai entry level o 15,000 khe, tai probation period paimani pore 21,500 khe rijaknai. Aboni pore accounts assistant ni bagwi tongo kaisa vacancy, omo bo nini PWD ni bagwi no, salary rijaknai 13,000 khe. Same date no 23 August 2021 bisingo no form fill up khai nangnai. Norok pura notification nai naidi. Ang description box o ri rwano. Tai obo wngkha boni qualification nangmarok, experience rok norok joto nai manai. Takhuk tei bukhuk song phaidi chwng apply online no kisa nai nailaino tamorok tong. Acha, puila norokni Mister, Missus obo select ma khainai. Nokni first name, last name, middle name tongkhe ba rwdi. Nini baba ni bumung, nini husband bumung jodi norok kaijak hwnkhe ba bwrwi rokni bagwi. Tai omo wngkha mothers ni bumung, nini date of birth, norok bo bo post ni bagwi apply khainani bagwi. Tai omo to Indian, male female select khaidi, religion Hinduism ba Christian, Buddhism, aboni pore category choose khaidi, noni communication address, permanent address, tai obo to norok jodi whether applying on deputation, nokni jodi obo nangkha hwnkhe ba selection khaidi, jodi nangya hwnkhe ba yakarwi rwdi. Aboni pore wngkha educational qualification, madhyamik, high secondary, graduation, post graduation, any other qualification. Tai obo wngkha board, university, year of passing, obo wngkha percentage, tai division select khaidi. Tai knowledge in MS Office application, yes or no, select khaidi. Tai obo wngkha nini experience, organization bumung, designation, experience, buphuru ni simi bwswk jora, tai total number of years and months bo select khaidi. Tai obo wngkha jara PWD bai ex serviceman rokni bagwi. Tai norok oro photo tai signature upload ma khainai. Puila tongo photograph, 50 KB ni bisingo JPG format o. Obo wngkha signature, 20 KB ni bisingo nangnai. Norok oro select khaiwi nokni photo upload khaimano. Aboni pore save ba submit application khaikheno obo form fill up complete wng paiyano. Aboni pore norok oro, obo wngkha norok print application nanani bagwi o jaga click khaidi. Click khaimani pore selection khaidi advertisement 1 ba 2. Aboni pore nokni token number generate wngkha, norok jodi application khaimani pore token number generate wngnai, a token number oro rwdi, tai nokni date of birth rwmani pore login khaikheno je application abo norok manwi manai. Takhuk tei bukhuk song, o job ni bagwi aswkno, norok jodi interest tongkha hwnkhe ba norok o job ni bagwi apply khaimano. Tai nokni sinijak borokno norok o video share khaidi, jate borok bo information manthung. Tini bagwi belai kheno hambai, khulumbaikha.